Ti napalabas, naammoan ni Gab ti panagkallaysa da Hidon ken Tamar, ket kasta unay ti sakit ti nakemna. Simmang-at idiay bantay ti sinamar tapno makapagmaymaysa, ngem sinurot ni Manayon ket pinatibkerna daytoy. Nagdanag met ni Siampak, isu a sinurotna ida, ket timmulong a nangbagbaga ken ni Gab. Kabayatanna, idiay saguday, saan a magustuan ni Hidon ti kaadda da Baket Suan ken Baket Singban iti sango ti ridaw ni Tamar, ket inayabanna ti guardia a mangparuar kadakuada. Iti dayta met laeng a gundaway, saan a kayat nga ilukat ni Tamar ti ridaw ti siledna. Dayta ti gapuna a kuna ni Kuligpo a nasaysayaat nga iparakrak laengen ni Hidon ti ridaw. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Nasaysayaat no iparakrakmon ti ridaw, Hidon. Iti kasta, kapilitan a rummuar ni Tamar. Kayatko a makasarita ni Tamar, Pangulo Kulig-o. Isu a tungpalek ti imbagam. Mangayabak iti mangrakrak iti ridaw. Natangken met ti ulo ni Tamar. Immala iti awanan bain nga inana. Ala ngarud, Pangulo Kulig-o, ta mangayabak iti mangrakrak iti ridaw. Sige, agawaanyo a rakraken dayta ridaw, guardia. Talaga, natangken ti ulo ni Tamar. Ta uray mangngegna a marakrakrak ti ridaw, saanna latta nga ilukat. Ala, makaammokan ken ni Tamar, Hidon. Makapagsaritakayo inton nadadaelen ti ridaw. Wen, Pangulo Kulig-o. Talaga nga agsaritakami iti nalapat ken ni Tamar. Talaga a nagpuskol ti rupam, Hidon. Saanka la ngaruden a kayat a kasarita. Ngem pinarakrakmo pay laeng ti ridaw. Kasta ti rumbeng kenka, Tamar. Ti matungpa, tapno agriingka a siak ti asawam. Siak itan ti pangulo ti saguday. Ngarud, nasken nga agtulnogka kaniak, ta siak ti masurot. Aramidem laeng ti kayatmo. Ballaaganka, Tamar. Saanak a bumdeng a mangpatay kenka no kontraennak. Ania? Sige! Patayennak, Hidon, no dayta ti kayatmo. Total, awan met laengen ti serbi ti biagko. Ania? Nagballigika man ita, ngem agpatinggaka laeng dita. Gapu ta iti kaanoman, saankanto a maayat. Ammok dayta, Tamar. Isu ngarud nga awan aniamanna kaniak nga uray pay patayenka. Ania? Nangngegmo ti imbagak, Tamar? Isu a no dimo kayat ti matay, nasken nga agtulnogka laengen kadagiti amin a pagayatak. Rabiin, Singban. Ania ngatan ti mapaspasamak idiay balay pangulo? Madanaganak ken ni Tamar. Ammok, saan a pagaramidan ni Hidon iti dakes ni Tamar. Ngata? Wen, Suan. Ay, saannata met ngamin a pastreken ni Hidon idiay balay pangulo. Isu a dita makita ti mapasamak. Saantan nga agpilit a sumrek, ta sigurado a madaksanta, Suan. Unayen. Ket ni ngata met Gab, kumusta ngata metten? Sigurado a nasakit ti nakemna. Ngem awan ti pagdanaganta kenkuana, gapu ta saan a baybay-an da Pangulo Manayon. Wen met ketdi a. Ni Tamar ti pagdanaganta, gapu ta nauyong ni Hidon. Amangan no dangranna ni Tamar. Gab, ammok a kayatmo ti agmaymaysa nga agin-inudo. Ammok a dimo kayat nga adda makasinga kenka iti panagpampanunotmo. Isu a panawankan ditoy. Pasensiakan kaniak, a. Ta addaak latta iti abaymo. Ngamin, madanaganak kenka. Sige, innakon. Saan. Dika pay pumanaw. Ha? Pasensiakan kaniak, Raquel, no awan gaganaygayak a makisarita kenka. Gab. Maawatanka. Ngem addaak latta ditoy, Gab. Saanka a panawan. Ta ammok no kasano kasakit ti marikriknam ita. Raquel. Addaak laeng ditoy, Gab. Ibagam laeng no ania ti maitulongko kenka. Awan, Raquel. Awan ti maitulongmo kaniak. Diak kayat nga adda ti sabali a mairaman iti daytoy a banag. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Agibalesak. Ha? Asino ti balesem? Ni Tamar? Ni Hidon. Ania? Awanan bain daydiay a Hidon. Manipud ita, ibilangkon a napeklan a kabusorko. Ania? Sipud addatayo iti high school, pinakitaanakon iti madi. Nga agingga idi addatayo iti kolehio. Ngem diak latta inkankano. Gapu ta imbilangko a pagayamko. Ngem iti daytoy nga inaramidna, diakon mapalabas. Saan, Gab. Dika agpanunot iti kasta. Pangngaasim. Balem bales laeng. Immayak ditoy siledmo, ta kayatka a makasarita. Auntie. Iti likudan daytoy a napasamak kenka, a nakikallaysa ni Tamar ken ni Hidon. Kiddawek a sapay la koma ta agparbengka laeng. Oh. Ammok a binalakadannakan ti amam. Ngem kayatko laeng nga uliten dagiti imbagana. Auntie. Ket kas iti nakunak, agparbengka koma. Maawatanka no kunaem nga agibaleska. Ngem saan a maiparbeng nga aramidem dayta, Gab. Gapu ta awan ti nasayaat a pagbanaganna. Ammok a kabaelam a kalabanen ni Hidon iti ranget. Ngem saan a rumbeng a dumanon iti dayta a punto. Ket nasken a liklikam dayta a banag. Auntie. Ammok a narigat daytoy nga ibagak, Gab. Ngem nasken nga aramidem. Lipatemon ni Tamar. Ania? Dayta ti kasayaatan nga aramidem. Auntie. Agasawan da Hidon ken Tamar. Isu a nasken a lipatemon. Iti kasta, saankan a masaktan pay. Manong, ammo ngata ni Gunday a nagkallaysa da Hidon ken Tamar? Diak ammo, Linaya. Unay met ngaminen ta pimmanaw lattan ni Gunday. Ti kuna ni Tamar, ket simmurot kano iti negosiante. Nalabit a pudno. Gapu ta apay nga agingga ita, ket awan pay ni Gunday. Ta no adda koma, saan a mapasamak ti panagkallaysa da Tamar ken Hidon. Ta ammona nga agpinpinnateg da Tamar ken Gab. No maminsan, kasla diak patien a basta lattan simmurot ni Gunday iti lalaki. Linaya. Naminsan laeng a nakitana, Ngem simmurot lattan kenkuana. Adingko. Isu a padasem man a takuaten dayta a banag, Manong. Gapu ta agingga ita, pampanunotek pay laeng diay nakuna ni Tamar a simmurot iti negosiante ti inana. Linaya. Awan dakesna no takuatem ti kinapudno. Ammom no ania ti pudno a napasamak ken ni Gunday, Manong. Ala, innakon. Amangan no makariing ni Malta ket agsangit. Sige, adingko. Pangulo Kulig-o, nakitak a tinungpa ni Hidon ni Tamar. Bay-am laeng. Ha? Itulokmo a tungpaen ni Hidon ni Tamar? Wen, natangken ti ulo ni Tamar. Isu a bay-am a tungpaen ni Hidon. Kasanon no labanan ni Tamar? Naglaingto pay ni Tamar iti ranget. Di bay-am ta aglabanda. Ha? Inikkannak iti pagpampanunotak a clue. Nga ania, Pangulo? Mayat ti nakunam a labanan ni Tamar ni Hidon. Ket nagsayaat la unay no abakenna ni Hidon. Ha? Wen nga agpayso a clue. Nasayaat la unay dayta a napanunotko. Ket no agkibaltang, agsubli kaniak ti kinapangulo. Inta ket maturogen, Pangulo. Agpampanunotka manen iti imposible a mapasamak. Agtagtagainepka manen a siririing. Saan nga imposible a clue. Gapu ta pumudno. Addaakon, amihan. Agyamanak, ta simmangpetkan iti panaggatangmo iti masapsapultayo. Kumusta ni Gunday? Nasayaaten, Aron. Kuna ni Kabsat Kiwing nga awanen ti pagdanagantayo. Saan a matay ni Gunday. Agyamantayo ngarud a no kasta. Naispali ti peggad ni Gunday. Ay, ania metten ti kastoy a napasamak kenkuana, Aron? Wen ngarud a, ket urayentayo a makapapigsa ni Gunday sakbay a kasaritatayo maipapan iti napasamak kenkuana. Ti makunak iti dayta a banag, Linaya, ket mabalin a simmurot ni Gunday iti daydiay a negosiante. Ta siguro ket nataer unay daydiay a negosiante. Saanko a patien daytan, Uncle. Ngamin, imposible a panawan ni Gunday ti anakna. Sabagay met ketdi a. Diak agsardeng a mangpampanunot iti dayta a banag. Linaya! Ket ti napasamak idiay saguday, adda simken nga atapko. Nga ania? A saan a pudno a simmurot ni Gunday iti maysa a negosiante a lalaki. No di ket, adda dakes a napagtengna. Ha? Wen, Uncle, kasta ti atapko. Ket amangan pay ketdi no gapuanan ni Hidon. Ania? Addaakon ditoy uma daydi Apong Damay. Oh. Gunday. Sadino ti ayanmo? Ania kadi a talaga ti mapaspasamak kenka? Namati a kasimmurotka iti maysa a negosiante. Ngem agduaduan ni Linaya. Ngem sapay la koma ta addaka iti nasayaat a kasasaad. Dayta ti kaskenan. Ket nasken a makastrekak dita saguday. Ket agkalapak iti damag maipapan ken ni Gunday. Singbad, saan pay a rimmuar ni Tamar dita balay, Pangulo. Wen, ket saanta latta a pumanaw ditoy ayanta. Agingga a dita makasarita ni Tamar. Wen, Singbad, awan ti sabali a mangisakit kenkuana ita, no di data laeng. Pudno ta kunam. Ta ni Kuligo ket sabali ti panunotna. Awan ti panangisakitna iti anakna. Ay, sipud pay, nadekketdan ken ni Hidon. Ket panagkunak, nasursuro ni Hidon ti ugali ni Kuligo. Wen, pudno dayta. Isu nga ita, dakes metten ti ugali ni Hidon. Ngem, ammom kadi, Suan? Asi ti marikriknak para ken ni Hidon. Ania? Ta iti pagaammok ket saan a dakes a tao ni Hidon. Ita laeng. Singban. Isu a padasenta latta a lawlawagan ti panunotna. Ta bareng malawlawagan. Naimbag nga orasyo, Nana Singban. Nana Suan. Nakakallugong iti silag. Ket kapitpitak ti pantalonna. Kasta met kenka, Barok. Ni Manayon. Siak daytoy, Nana Singban. Wen, ammok a sika dayta. Ha? Apay nga addaka ditoy, Pangulo? Saan a ditoy ti pagsasaritaantayo. Intayo iti nalinged. Umaykayo, surotendak. Ditoytayo sigud a solarko. Ditoytayo nga agsasarita. Ta awan ti matatao ditoy. Apay nga addaka ditoy saguday, Pangulo? Kayatko ti agkalap iti damag maipapan ken ni Gunday. Ania ti ammoyo maipapan iti napasamak kenkuana, Nana Singban, Nana Suan? Simmurot iti maysa a negosiante nga am-ammo ni Hidon. Ta isukina iti produkto ti saguday. Sigun ken ni Hidon, disnudo a simmurot ni Gunday iti daydiay a negosiante. Isu nga adda ti kasuratan a pinirmaan ni Gunday a ni Hidon pay laeng ti agbalin a pangulo ti saguday. Ania? Isu nga ita, ni Hidon ti pangulo ti saguday. Gapu iti dayta, naaramidna ti kayatna. Pinilitna ni Tamar nga agkallaysada. Ket no saan a makikallaysa kenkuana, riribukenda ti sinamar, ken ipapatayna ni Gab. Ania? Dayta ti rason no apay a kapilitan a nakikallaysa ni Tamar ken ni Hidon, nga uray pay saanna nga ay-ayaten. Ania? Ket agingga ita, saan pay laeng a rimmuar ni Tamar iti silidna. Isu a madanagankami. Bambantayanmi, ta bareng rummuar iti silidna, ket makasaritami. Ta saankami ngaminen a makastrek iti balay pangulo a pagnanaedanda. Saan a kayat ni Hidon a sumrekkami iti balay pangulo. Ania? Ammomi a kasta unay a liday ken sakit ti nakem ni Gab. Ngem nasken a maawatanna ni Tamar. Inaramidna ti kasdiay, ta dina kayat a maisagmak ni Gab. Naunaan iti buteng. Nana. Ket no ti maipapan ken ni Gunday, ti kuna ni Hidon, amangan pay ketdi no as-asikasuendan dagiti papelesda nga agpa-Amerika. Ania? Kasta ti kuna ni Hidon. Ngem kinapudnona ket agduaduaak, Pangulo. Kayatko a maammoan ti pudno a napasamak ken ni Gunday. Ta diak patien a basta panawanna lattan ti anakna. sayom, Gab. Ita man pay nga aginsayoka. Raquel. Adda ngata kaipapanan ti panagin-insayo ni Gab iti ranget? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!